Popular, yuh know, man. A weh pon BBC dis a go, yuh know. BBC News? Yeah, BBC News. Well, show dem dat. Show, no, no, show it like dat. Yeah, yeah, yeah. Let mi show dem, show dem. Who yuh wanna do like dat? Who yuh gonna do like dat? Di queen? Di queen. Hey, hey, hey. Slam di bitch. No, Gaza, Gaza. Oh, God. A wah dis? A wah dis inna every day? A wah dis? A wah dis inna di air? A wah dis? Man, take a look at the fucking book. Don't touch my shit. Nah, nah. Yo, yuh listening? Bust di skank again. Yo, bust di skank again, man. What's wrong with you? What the fuck's that? Let me see this. What is it? DVD player, bro. What are you watching on this phone? Shit. Yeah. DVD player. Rush Hour. Yuh ever watch Rush Hour? A Rush Hour yuh watch. Rush Hour yuh watch. What? Yo, go buy some porn and watch it over there for yourself. Yeah, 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 yeah. Yeah, watch it for yourself. Yo, it's alright, this one though, look. Yo, David. Di rum done. Yo, put back the thing. Yo, mi have you for one. I owe you for one. No, mi nothing, man. Go buy one, man. Yo, come, put You want some money? Please, please, please. You want some money? You want some money? Yeah, yeah. You want some money? Go on, look at you. What? You want to be one for that family? That family, that family. Yeah. Oh, yeah, give mi a fiver. Yuh a good bredda, yuh know. Yuh don't like mi know yuh. Real old soldier. Know yuh from mi a baby, yuh know. Weh yuh waan tell di people dem pon di internet seh? Weh yuh waan tell di internet people dem seh? Yuh nuh have nothing fi tell dem? Yeah. Yeah, man, tell dem something. Tell dem something and show dem something now. Yuh mean internet? Yeah, man, internet, man. Pon di station? Yeah, man. BBC News? BBC. Just tell dem something. I am Jamaican, I'm on barracks. Yeah. The barracks from the army. Because I am a Jamaican. And I come face to face. I show you the type of person who I am. Then you can know who I am. A GR family we come from. And all I know. What is this? Red dye. Bumboclaat. What's a red scope? Every one of dem will die. Bumboclaat. Mek dem know that. Yo, yuh see di man red scope, bro? No. Tell dem. No. Mek dem know that. Every one of dem will die. And di house will blow up like that. Bumboclaat. So they will know. Yeah. What type of person is around this fucking place? Yeah. A Jamaican. Yeah. Is around here. So they will know. Yeah. The difference. Yeah. And then we know the consequence. Yeah. No cussing, no quarreling, no bad vibes. Yeah, yeah. But they will know the difference. Show a God. Yo, TJ. Yo, yeah. TJ. No, not to do that again. Show dem what dem gonna get. Show dem what they gonna get. So what is this? What is this thing? What is this? What am I looking at here? Bullet, bullet in your head. Oh, so this is bullet. You get shot in your head like that. Yeah. You gonna get? So, is that the red scope? That's what you're gonna fucking get. That's the red scope. Me? Yes. Why me? That's a start. It's a start. Yeah, that's a start. Alright, alright. People, listen to him. Him waan kill mi. Yeah, safe, safe. Him waan kill di video man first, and then him kill him second, and then who third? Who third? Who a third one? Yuh a go popular, yuh know, man. A weh pon BBC this a go, yuh know. BBC News? Yeah, BBC News. Well, show dem that. Show, no, no, show it like that. Yeah, yeah, yeah. Let me show dem, show dem. Show BBC. I know, I know, I know, that. Bumboclaat, BBC, check him out. Weh yuh a aim, man? Mi nuh see weh yuh a shoot. Weh yuh a shoot? Mi cyaan see who yuh a shoot, bredda. What happen to yuh? Look like yuh done now, man. Yuh done? I eat that. No, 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 no. Yuh have no more message? What happen to yuh ID? Show dem di ID. Show dem di ID. The badge. Show dem who yuh are. Yeah, man. See it, Christopher Richard Mackilton. Mac 11. Mac 11, yeah. Look at di Mac, man, Mac 11. This is a Mac 11. Big. Yuh hear that? Mac 11. Wah gwaan? Yeah, move so. Yeah, move so. Yo. Is that it? Is that it? Yuh finish? What else yuh have fi tell dem? Yuh have any message fi di Queen? The Queen? Yeah, any message to di Queen? I want some pussy. Yuh want what? Some pussy. Pussy. Want the Queen pussy. That's a big message. Want feel up her pussy. The Queen pussy. Tell her that. The Queen pussy. I I want to feel some pussy from the queen. Yeah, yeah, it's all. Yeah, mi horny. Mi horny. Yeah. I want feel like the queen pussy. Yo, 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 move with that, move. Yo, move with that fuckery. You know. What the fuck, fuck? Pussy what? Wine pon the pool. Yuh ask mi what fi do and mi a tell yuh. Look pon it. Wine pon the pool. Come on. A Susie that. Show dem. Hey, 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 hey. Show dem. Susie. Susie. Hey, hold it. Wine pon the pool and hey. Ah! Shit! Hey, hold the queen. Show the queen how it go. Hold the queen. Hold the queen. Hold the queen. Yo, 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 nuh go over deh. Yo, stop mek man come over yah so nuh, dawg. Long time. Go yah, man, mek all the woman dem a run. Come through, come through, bro, God. Come. I'm going viral, I'm going viral tonight. I'm going viral. Hmm? Yeah, I'm going viral tonight. Must get viral. You know when you see a video and then you see the woman dem a run, dawg. Yuh can't mek the woman dem a run. Yeah, but because man some money. Come over yah so, man. Yeah, we not go so far. Just leave dem to the side, man. Yuh just stay over yah so. Come stay over yah so with mi, yuh know, man. Yo, come in, Fari. You almost time you couldn't put on my camera as well, yo, and I catch my shot. Yeah. Like that. This be all on YouTube tonight. That's what I'm saying, bro. You have to put the right music behind it, bro, innit? Yeah. I don't know if I'm gonna get the right music. I'll put whatever behind it. Don't put it up until you got the right thing properly, you get me? You got the right set up with it, edit it properly, you get me? Yeah, yes, buddy. Yeah, but yeah! Copyrights, innit? I want it to be official. People still laugh. Some be want to, what plastic is this or whatever. Go on back, boy. Go on. Meme, you know. That's what it means. Even him can turn a meme. And mi have all of this. Look on this. Dem seh a big gun this. Big gun that, yeah. Look up inna a red dot. A red dot, red dot sight. Red dot sight, yuh know, bredda. Yo, I'm back in the UK, man, yeah. Tell dem yuh name. What yuh name? What yuh name? What's your name? Flying Dagger. Flying Dagger. I'm Flying Dagger. Have you killed man in yard? Have you killed man in yard before? Dagger. Name Dagger. Bust last in the yard? I'm a killer. What gun you bust last? Mi kill. Rifle, rifle, rifle. Oh, no, stop, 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 stop. I have to get this conversation. Man, I say stop it and mingle up my video to fuck up. What wrong with you, bredda? Yo. You know, just jump in, man. When the last time you kill a man in Jamaica? Mi can't manage. Take off the mask, dawg. We can't hear you. David, mi can't handle it right now. When the last time you kill a man in Jamaica? What year? Yeah, but mi can't manage fake, right then, man, you said you're a murderer, so fucking hell, speak. You have gun in you. I'm a soldier. I'm a armed barrack soldier. He's a soldier. He's a barrack. He's a soldier. He came to the UK to fight. The army is the army. In Jamaica. The army. The army is the army. But I thought you was in the army in the UK. No, no, I represent UK Army. I thought you was in the UK Army. I am the Queen Guard. So all these years you say you're in the army and it was just Jamaican barrack. I am the Queen Guard. Her Majesty's Guard. You did? You did? Yes, mi a the Queen. So what you tell dem seh you a Jamaican barracks then? Mi nuh give a fuck. Why you come up inna my face for, bredda? Yeah, but mi a the I'm the video man. Mi a bullet the bloodclaat. Hold on, fuck off. Fuck off. What the fuck did you guys? You ever get a kick across your face yet? You ever get kick across your face yet? You ever get kick across your face yet? Eh? You ever get kick in your face yet? Eh? Hey, you so tall, you be, and mi can still kick you. Eh? No, no, you run weh off a corner like a bad man. You a bad man. Hey, you want to be there? You a bad man. No, yuh attack mi. No. Yuh attack mi. Of what? Eh? Mi nuh attack nobody. Di video a prove it though. No, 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 no. Yuh just a tell mi seh, "Oh, get out the corner." Hey! No, like yuh a bad bumboclaat man. Weh yuh want come out No, mi just show yuh. Weh yuh want happen today? Weh yuh want happen? A demonstration. Yuh want get beaten? No, mi just show yuh demonstration. Yuh seh if yuh want get beaten. Yo, yuh a push things too far. And mi friend dem, man, all a wi beat yuh. Yes, but yuh a push things too far now. Mi nah push it, yuh a push it. Yuh Jamaican, yuh want kill yuh brother? No, yuh want kill mi a while ago. Mi nah kill yuh. And mi deh a shoot video wid yuh. But yuh a Jamaican. Mi a shoot video wid yuh, and yuh a try kill mi. No, we get demonstration, but mi never attack yuh, 'cause yuh my brother. Yuh sure? Yeah, yeah. Mi attack yuh, but mi nuh come fi kill yuh, just like that. Yeah, yeah, yuh my brother. Yeah. We love yuh, man. We love yuh. A joke mi a mek, man. We nah beat yuh up. A who a try murk mi? Tek out di key, tek out di key quick. That's it, party done, man. Party over. Get out a yuh car. Come out a yuh car. Come out a yuh car. Get out a yuh car. Don't do that again, man. Don't do that again. Don't do that again. Don't do that again. Put in di key, B. B, put in di key. Him can't touch yuh. Yo, listen, stop touch di woman now, brother. Yo, this is the Prime Minister in Jamaica. Brother, yuh too old fi this as well. Yuh can't a gwaan so wid di young girl dem. Yuh come like a rapist. Then weh we gonna do now? A young girl dem, yuh know. How old yuh be? How old yuh are? Yuh are like 70 a gwaan now and yuh still a do it. 50 now, 50. 50. A long time mi know him, man, him look like this. One look, the heat is rising, and I've been cold for so long. One touch and we're igniting, setting fire to it all. You know these